Оқыған айтып берем ай десем, қайтайын деп тұрған сияқтысың осы жерден. Неге, не болып қалды? Сол, екеуміз сөйлестік, әңгімеміз жараспады. Мен бір бөлек адам, ол бір бөлек адам ғой. Мен айтатын әңгіме маған қызық емес, оны айтатын әңгіме маған қызық емес. Қандай әңгіме айтылып еді ортада? Ал енді өз айта қойсын енді, бәрі бірдей келе қоймайды. Жалпы негізі мен кез келген адаммен тіл табысып кетемін, сөйлемейтін адамды сөйлеттіріп жіберемін, себебі өзім тым ашық адаммын, кез келген тақырыпта сөйлесе береміз. Бірақ арманды өкінішке орай аша алмадым, және де екінші кездесуге айтасың өзің. Не үшін, қалай, жағдайды? Жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар.